Torangani sanga bwana bwana panga Zofwa ifeyo ngati ana atatu UDF versus DPP torangani akalo ofisini aendeza nchito apangeza nchito koma akafuna ntima ifeyo lero pano timusenda kusanda mbuyo ndilezala na tobana ndiye kwepelike years sana pange china chili chose 6 years sana pange china chili chose lelo akubweza ndicho lima nseu mose musama lima 12 days ya sala kubweza ndicho lima nseu 6 years yosa abweza ndicho lima nseu tamangizana malomba kumenyedwa kuno makofi ndazipake azipake woza akwamenya kuno makofi ndamena kugwira nawo ntchito kumango chi south west kumeneko kuchilipa katema chilipa imene kwavuta kwambiri na malomba kumenyedwa kuno. No, it's not like that. Okay. It's not like that. Yeah, but what was you doing? Dedi maneno ya suggestion is kuti mwina tingo tangu bango to support allowance ama I am going to wait mafuta no what do you want mafuta umeni yeah allowances I kama figures you might appreciate good morning colleagues as you might be aware one of the ministers